Ivola nei Jeremaia na parofita, wase 41. Ia ena ikavitu ni vula sa qai lako mai ko Isimeli na luve i Necanaia, na luve i Ilisama, ena kawa ni tui, kei ira na nona tamata turaga na tui, kei ira vata kaya e lewe 10 na tamata, ki vei Kitalaia na luve i Eaikami, ki Misipa. Ka ra sa kana madrai vata mai Misipa. Sa qai tu ko Isimeli na luve i Necanaia, kei ira na tamata e le 10 era tiko vata kaya, ka ra sa yaviti Kitalaia na luve i Eaikami, na luve i Safani, ena iseleiwau. Ka vakamatei koya sa lesia ko tui Papiloni me lewa na vanua. O ira kece tale ga na kai Juta era tiko kei Kitalaia mai Misipa, kei ira na kai Kalitia era kune mai kea, era tamata ivalu, sa vakamatea ko Isimeli. Ia ena bogi rua ni sa vakamatei oti ko Kitalaia, ka sega na tamata e kila, sa qai lako mai eso mai Sikemi, kei Sailo, kei Samaria, era le 80 na tamata, sa tasi na kumidra, ka sa kadresu na nodra isulu, ka ra tava tu. Era sa taura na ka me cabori kina na imadrali boi vinaka, me kau mai ki na vale i Jiova. A sa lako yani e Misipa ko Isimeli na luve i Necanaia, me tavaki ira, ka sa tagilako ga. Ia ni sa tavaki ira ko koya, sa kaya vei ira, Me da mai lako yani ki vei Kitalaia na luve i Eaikami. Ia ni ra sa curu ki loma ni koro, sa qai vakamatei ira ko Isimeli na luve i Necanaia, ka biuta ki loma ni keli, ko koya kei ira na tamata era tiko vata kaya. A sa le 10 na tamata ka tiko vata kei ira. A ra sa kaya vei Isimeli, Mo kakua ni vakamatei keitou, ni sa tu vei keitou eso na iyau sa vuni tu ena were, na witi, kei na parile, kei na waiwai, kei na oni. A sa kua kina ko koya, ka sa sega ni vakamatei ira vata kei na wekadra. Ia na ikeli, sa biuta kina ko Isimeli na yagodra kece na tamata sa vakamatea ko koya, ka no vata kei na yago i Kitalaia, sa i koya sa cakava ko Esa na tui sa rerevaki Pasa na tui Isireli, ka sa vakasinaita ena moku ko Isimeli na luve i Necanaia. Sa qai vakabobulataka ko Isimeli na kena vo ni tamata mai Misipa, ia ko iratou na luvena yalewa na tui, kei ira kece na tamata sa vo mai Misipa, o ira sa solia ko Nipusaritani na kapiteni ni valu ivakatawa vei Kitalaia na luve i Eaikami, me vakaraica. Ia sa vakabobulataki ira ko Isimeli na luve i Necanaia, a sa lako yani vei ira na luve i Amoni. Ia ni sa rogoca ko Joianani na luve i Karea, kei ira kece na kapiteni ni valu era tiko kaya, na ca kece ga sa cakava ko Isimeli na luve i Necanaia, era sa qai kauti ira kece ga na tamata, ka laki veivala kei Isimeli na luve i Necanaia, ka ra sa kunei koya mai na wai levu mai Kipioni. Ia ko ira na tamata kece era tiko kei Isimeli na luve i Necanaia, ni ra sa raici Joianani na luve i Karea, kei ira kece na kapiteni ni valu era tiko kaya, era sa qai reki. Ia na tamata kece ga sa vakabobulataka ko Isimeli mai Misipa, era sa vuki ka lesu, ka lako yani vei Joianani na luve i Karea. Ia ko Isimeli na luve i Necanaia, kei ira e lewe walu na tamata, era sa dro tani mai vei Joianani, ka ra sa lako vei ira na luve i Amoni. Ia ko Joianani na luve i Karea, kei ira kece na kapiteni ni valu era tiko kaya, era sa kauta na kena vo ni tamata sa vakabula ko koya mai vei Isimeli na luve i Necanaia mai Misipa, ni sa vakamatei Kitalaia na luve i Eaikami. Io, na tamata ivalu era qaqa, kei ira na yalewa, kei na gone, kei na matanivanua, ko ira sa kauta tale mai Kipioni ko koya. A ra sa lako yani, ka tiko ena bure ni vulagi i Kimami, mai Peceliema, ni ra lako tu me ra curu ki Ijipita. Ena vukudra na kai Kalitia, ni ra rerevaki ira ena vuku i Isimeli na luve i Necanaia, ni sa vakamatei Kitalaia na luve i Eaikami, ko koya ka lesia ko tui Papiloni me lewa na vanua. Wase 42. Era sa qai toro mai na kapiteni kece ga ni valu, kei Joianani na luve i Karea, kei Jisanaia na luve i Osaia, kei ira na tamata kece ga, na tamata wale, kei ira tale ga na turaga. Ka ra sa kaya vei Jeremaia na parofita, Me vinaka mada na neimami vakamamasu e matamu, ia mo masulaki keimami vei Jiova na nomu Kalou. Io, ko sa raici keimami ka lewe lailai sa vo vei ira na lewe vuqa. Ka me vakatakila vei keimami ko Jiova na nomu Kalou na sala me keimami lako kina, kei na ka me keimami cakava. Sa qai kaya vei ira ko Jeremaia na parofita, Au sa rogoci kemudou. Raica, au na vakamasuti Jiova na nomudou Kalou me vaka na nomudou vosa. Ia, kau na tukuna yani vei kemudou na ka kece ga ena kaya mai ko Jiova vei kemudou. Au na sega ni vunia e dua na ka mai vei kemudou. Era sa qai kaya vei Jeremaia, Me qai vakayacora vei keimami ko Jiova na lewa dina ka dodonu, kevaka keimami sa sega ni cakava na ka kece ga ena talai iko kina vei keimami ko Jiova na nomu Kalou. Se vinaka se ca ga, keimami na vakarorogo ki na vosa i Jiova na noda Kalou, o koya keimami sa talai iko vua. Me vinaka kina ko i keimami, ni keimami sa vakarorogo ki na vosa i Jiova na noda Kalou. Sa bogi tini, sa qai yaco mai na vosa i Jiova vei Jeremaia, ka sa kacivi Joianani na luve i Karea, kei ira kece na kapiteni ni valu era tiko vata kaya, kei ira na tamata kece ga, na tamata lalai, kei ira na turaga, ka sa kaya vei ira ko koya, Sa kaya vakaoqo ko Jiova na Kalou ni Isireli, ko koya dou sa talai au vua meu tauca vei koya na nomudou vakamamasu, kevaka dou na tiko dina ga ena vanua oqo, au na qai tarai kemudou cake, ka sega ni talaraki kemudou sobu. Au na tei kemudou, ka sega ni cavuti kemudou cake, niu sa veivutuni ena vuku ni ca kau sa cakava vei kemudou. Dou kakua ni rerevaki Tui Papiloni, ko koya dou sa rerevaka tiko. Dou kakua ni rerevaki koya, sa kaya ko Jiova, niu sa tiko vata kei kemudou meu vakabulai kemudou, io, meu kaliraki kemudou mai na ligana. Ia kau na yalololoma vei kemudou, me yalololoma tale ga vei kemudou ko koya, ka vakalesui kemudou ki na nomudou vanua. Ia kevaka dou sa kaya, Keimami na sega ni tiko ena vanua oqo, ka dou sa bese kina ni vakarorogo ki na vosa i Jiova na nomudou Kalou, ka kaya, E segai, keimami na lako ga ki na vanua ko Ijipita, keimami na sega ni raica kina na ivalu, se rogoca na domo ni davui, se keimami mate ena viakana, io, keimami na laki tiko ga ki kea. Mo dou rogoca mada kina na vosa i Jiova, ko i kemudou na kena vo ni Juta. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli: Kevaka dou sa guta sara mo dou lako ki Ijipita, ka sa laki tiko vulagi ki kea, ena qai yacovi kemudou kina na iseleiwau dou sa rerevaka, kei na viakana dou sa rerevaka. Ena cici muri kemudou ki Ijipita, ka dou na mate mai kea. Ia ena yaco vaka kina vei ira kece na tamata era sa gu sara me ra lako ki Ijipita me tiko kina. Era na mate ga ena iseleiwau, kei na viakana, kei na mate veiveitauvi. Ena sega tale ga e dua vei ira me vo, se me dro tani mai na ca kau na vakayacora vei ira. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na nodra Kalou na Isireli: Me vaka sa sorovaki na noqu cudru kei na noqu lesa vei ira na kai Jerusalemi, ena sorovaki vaka kina na noqu cudru vei kemudou, ni dou sa yaco ki Ijipita. Ia dou na vatonaki, ka vakurabuitaki, ka vosavosacati, ka vakalialiai. Ia dou na sega ni raica tale na yasana oqo. Sa kaya oti ko Jiova ena vukumudou na kena vo ni Juta: Dou kakua ni lako ki Ijipita. Dou kila deivaka niu sa tukuna sara vei kemudou edaidai, ni dou sa sega ni lomadina, ni dou sa talai au vei Jiova na nomudou Kalou, ka kaya, Mo masulaki keimami vei Jiova na noda Kalou. Ia na ka kece ena kaya ko Jiova na noda Kalou, mo tukuna vei keimami, ia keimami na qai cakava vaka kina. Ia kau sa tukuna vei kemudou ena siga edaidai, ia dou sa sega ga ni vakarorogo ki na vosa i Jiova na nomudou Kalou, ena dua na ka sa talai au kina vei kemudou. Ia dou kila vinaka mada, ni dou na mate ena iseleiwau, kei na viakana, kei na mate dauveiveitauvi, ena yasana dou sa via laki tiko vulagi kina. Wase 43. Ia ni sa tukuna vei ira kece na tamata ko Jeremaia na vosa kece ga i Jiova na nodra Kalou, oqori sa talai koya kina vei ira ko Jiova na nodra Kalou, io, na vosa kece ga oqo. Sa qai vosa ko Asaraia na luve i Osaia, kei Joianani na luve i Karea, kei ira na tamata viavialevu kece ga, ka kaya vei Jeremaia, E lasu na ka ko sa vosataka. Sa sega ni talai iko ko Jiova na nodra Kalou me kaya, Dou kakua ni lako yani ki Ijipita me tiko vulagi ki kea. Ia ko Peruki na luve i Neraia sa vakauqeti iko vakaca ga vei keimami, me soli keimami ki na ligadra na kai Kalitia, me ra vakamatei keimami, ka kauti keimami ki Papiloni. A ra sa sega ni vakarorogo ko Joianani na luve i Karea, kei ira kece na kapiteni ni valu, kei na tamata kece ga, ki na vosa i Jiova, me tiko ga ena vanua ko Juta. Ia ko Joianani na luve i Karea, kei ira na kapiteni ni valu kece ga, era sa kauti ira kece ga sa vo e Juta, ko ira era sa qai lesu mai na veivanua kece, era dui vakasivi kina me mai tiko ena vanua ko Juta. Ko ira na tagane, kei na yalewa, kei na gone, kei na luvena yalewa na tui, kei na tamata kece ga sa biuta ko Nipusaritani na kapiteni ni valu ivakatawa me tiko vei Kitalaia na luve i Eakami, na luve i Sefani, kei Jeremaia na parofita, kei Peruki na luve i Neraia. A ra sa yaco ki na vanua ko Ijipita, ni ra sa sega ni vakarorogo ki na vosa i Jiova, a ra sa yaco ki Tapanesi. Sa qai yaco na vosa i Jiova vei Jeremaia mai Tapanesi, ka vaka, Mo taura e ligamu eso na vatu lelevu, ka laki vunia ena tete ena lovo ni vatubuli mai na icurucuru ki na vale i Fero mai Tapanesi, ena matadra na kai Juta, ka kaya vei ira, Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na nodra Kalou na Isireli, Raica, au na talaki ka kauti Nepukanesa na tui Papiloni, na noqu tamata, ka viriti ira na nona itikotiko vakaturaga e dela ni vatu oqo ka'u sa vunia. Ia ena birika na nona ivakaruru vakaturaga e cake. Ia ni sa lako mai ko koya, ena yavita na vanua ko Ijipita, ka soli ira sa lesi me mate me ra mate, kei ira sa lesi me ra vakabobulataki me ra vakabobulataki, kei ira era sa lesi me ra mate ena iseleiwau me ra mate ga kina. Ia ka'u na vakawaqa na buka ena nodra bure na kalou ni Ijipita, ena vakamai ira ko koya ka kauti ira vakabobula. Ia ena tutuvaki koya ena vanua ko Ijipita, me vaka sa tutuvaki koya na ivakatawa ni sipi ena nona itutuvi. Ena lako tani tale ga mai kina ena vakacegu. Ena musuka tale ga na duru vatu i Peci-semesi mai na vanua ko Ijipita. Ia ena vakama ko koya na nodra bure kalou na kai Ijipita. Wase 44. A vosa sa yaco vei Jeremaia ena vukudra kece na Juta era tiko ena vanua ko Ijipita, ko ira sa tiko mai Mikitoli, kei Tapanesi, kei Nofi, kei na tikina ko Pacirosi, ka vaka, Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, Koi kemudou, dou sa raica na ca kece ka'u sa vakayacora ki Jerusalemi, kei na veikoro vaka-Juta kece ga, ka raica, sa lala ena siga edaidai, sa sega e tiko kina, ena vuku ni nodra ca era sa cakava me vakacudrui au, ni ra sa laki vakama na imadrali boi vinaka, ka me ra qaravi ira na kalou tani, era sa sega ni kila, ko ira, se koi kemudou, se ko ira na nomudou qase. Ia ka'u a talai ira kece ga na noqu italatala vei kemudou, ka sou ena mataka me'u tala, ka kaya, Dou kakua sara mada ni cakava na ka vakasisila oqo ka'u sa cata. A ra sa sega ni vakarorogo, se vakatudaligadra me ra saumaki mai na nodra ca, ka me ra kakua ni vakama na imadrali boi vinaka vei ira na kalou tani. Ka sa sorovaki kina na noqu cudru kei na noqu lesa, a sa waqa ena veikoro vaka-Juta kei na sala ni koro ko Jerusalemi, ka sa rusa mai kina ka lala, me vaka ena siga oqo. O koya oqo sa qai kaya kina ko Jiova, na Kalou ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, A cava dou sa cakava kina na ca levu oqo ki na yalomudou, me muduka tani kina vei kemudou na tagane kei na yalewa, na gone lalai, kei ira sa sucu tiko mai Juta, ka me kakua e vo vei kemudou? Ni dou sa vakacudrui au ena cakacaka ni ligamudou, ni dou sa vakama na imadrali boi vinaka vei ira na kalou tani ena vanua ko Ijipita, dou sa mai tiko kina, mo dou muduki kemudou tani, mo dou vosavosa cati, ka vakalialiai ena veivanua kece e vuravura. Dou sa guilecava li na nodra ivalavala ca na nomudou qase, kei na nodra ivalavala ca na tui Juta, kei na ivalavala ca ni watidra, kei na nomudou ivalavala ca, kei na ivalavala ca ni watimudou, era sa cakava ena vanua ko Juta kei na sala ni koro ko Jerusalemi? Era sa sega ni yalomalumalumu mai ka yacova na siga oqo. Era sa sega tale ga ni rere, se muria na noqu vunau, se na noqu ilesilesi ka'u sa solia vei kemudou kei ira na nomudou qase. O koya sa kaya kina ko Jiova ni lewe vuqa, na nodra Kalou na Isireli, Raica, au na rai yani vei kemudou mo dou ca kina, me muduki ira kece tale ga na Juta. Ia, ka'u na kauta na kena vo ni Juta, era sa gu sara me ra lako ki na vanua ko Ijipita me tiko vulagi kina. Era na oti kece ena vanua ko Ijipita, ka bale ena iseleiwau kei na viakana. Io, ko ira na tamata wale kei ira tale ga na turaga era na mate ena iseleiwau kei na viakana. A ra na vatonaki, ka vakurabuitaki, ka vosavosa cati, ka vakalialiai, ni'u na cudruvi ira sa tiko ena vanua ko Ijipita, me vaka ka'u a cudruvi Jerusalemi ena iseleiwau kei na viakana kei na mate dauveiveitauvi. Me kakua e dua me dro tani rawa se vo tiko vei ira na kena vo ni Juta, era sa lako ki na vanua ko Ijipita me tiko vulagi mada kina, ka qai lesu mai ki na vanua ko Juta, era sa gadreva me ra lesu ka tiko tale kina, ni na sega so ena lesu tale mai ko ira ga era sa dro bula. Era sa qai vosa kece vei Jeremaia ko ira na tagane era kila ni ra vakama na imadrali boi vinaka vei ira na kalou tani, kei ira na watidra, kei ira kece tale ga na yalewa era tu mai, e dua na isoqosoqo levu, io, ko ira kece ga na tamata era tiko ena vanua ko Ijipita, mai Pacirosi, ka ra sa kaya, Keimami na sega ni vakarorogo ki na vosa ko sa mai tukuna vei keimami ena yaca i Jiova. Ia, keimami na cakava sara ga na ka kece sa cavuta na gusu i keimami, ka me keimami vakama na imadrali boi vinaka vua na ranadi ni lomalagi, ka sova vua na isevu, me vaka keimami sa dau cakava, ko i keimami kei ira na neimami qase, kei na neimami tui, kei na neimami turaga, ena veikoro vaka-Juta, kei na sala ni koro ko Jerusalemi. Ni keimami sa mamau kina ena kakana, ka bula vinaka, ia keimami sa sega ni raica kina na ka ca. Ia, ni keimami sa kua ni vakama na imadrali boi vinaka vua na ranadi ni lomalagi, ka sega ni sova vua na isevu, keimami sa qai dravudravua ena ka kece ga. Ia keimami sa vakaoti ga ena iseleiwau kei na viakana. Ia, ni keimami sa vakama na imadrali boi vinaka vua na ranadi ni lomalagi, ka sova vua na isevu, sa sega beka ni kauwai kina na wati keimami, ni keimami sa cakava na keki me sorovi koya kina, ka sova vua na isevu? Sa qai kaya ko Jeremaia vei ira na tamata kece ga, vei ira na tagane, kei ira na yalewa, kei ira kece na tamata era vosa vakaoqo, ka vaka, Na imadrali boi vinaka dou sa vakama ena veikoro vaka-Juta, kei na sala ni koro ko Jerusalemi, ko i kemudou, kei ira na nomudou qase, kei ira na nomudou tui, kei na nomudou turaga, kei na lewe ni vanua, sa sega beka ni nanuma kina ko Jiova, sa sega beka ni kasa ki na lomana? Ia sa dredre ni vosota ko Jiova ena vuku ni ca ni nomudou ivalavala, kei na ka vakasisila dou sa cakava, ka sa lala kina na nomudou vanua, ka sa kurabuitaki, ka sa vosavosa cati, ka sega tiko kina, me vaka ena siga oqo. Ia ni dou sa vakama na imadrali boi vinaka, ka dou sa ivalavala ca vei Jiova, ka sa sega ni vakarorogo ki na vosa i Jiova, ka sa sega ni muria na nona vunau, kei na nona ilesilesi, kei na nona itukutuku, sa qai yacovi kemudou kina na ca oqo, me vaka ena siga edaidai. Sa kaya tale ko Jeremaia vei ira kece na tamata, kei ira kece na yalewa, Dou rogoca na vosa i Jiova, ko i kemudou kece na Juta, ka tiko ena vanua ko Ijipita. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na nodra Kalou na Isireli, ko i kemudou kei na watimudou, dou sa vosa oti ena gusumudou, ka vakayacora ena ligamudou, ka vaka, Keimami na cakava dina ga na ka keimami sa yalayala kina, me vakama na imadrali boi vinaka vua na ranadi ni lomalagi, ka sova vua na isevu. Dou na vakayacora ga na ka dou sa yalataka, ka cakava ga na ka dou sa yalayala kina. O koya oqo, dou rogoca kina na vosa i Jiova, ko i kemudou kece na Juta sa tiko ena vanua ko Ijipita. Raica, ko i au kau sa bubului ena yacaqu levu, sa kaya ko Jiova. Ena sega ni cavuti tale na yacaqu ena gusuna e dua na Juta ena vanua taucoko ko Ijipita, ka me kaya, Sa bula na Turaga ko Jiova. Raica, au na vakaraici ira me ra ca kina, me ra kakua ni vinaka. A ra na vakaoti kece na Juta era tiko ena vanua ko Ijipita ena iseleiwau kei na viakana, ka me ra oti dina ga. Ia ko ira era bula mai na iseleiwau, era na lesu mai na vanua ko Ijipita ki na vanua ko Juta, ka lewe vica ga. Ia ko ira kece na kena vo ni Juta era sa yaco ki na vanua ko Ijipita me tiko vulagi kina, era na kila se na vosa i cei ena yaco, se na noqu, se na nodra. Ia sa kaya ko Jiova, oqo na ivakatakilakila vei kemudou, niu na cudruvi kemudou ena yasana oqo, mo dou kila ni na vakadinadinataki sara na noqu vosa vei kemudou mo dou ca. Raica, au na soli Fero Ofira na tui Ijipita ki na ligadra na nona meca, kei na ligadra era segata me ra vakamatei koya, me vaka kau a soli Setekaia na tui Juta ki na liga i Nepukanesa na tui Papiloni, na nona meca, o koya tale ga ka segata me vakamatei koya. Wase 45. Ni sa vola oti ko Peruki na luve i Neraia ena dua na ivola na vosa oqo mai na gusu i Jeremaia, sa qai kaya vua ko Jeremaia ena ikava ni yabaki i Jioakimi na luve i Josaia na tui Juta, ka vaka, Sa vosa vakaoqo ko Jiova na nodra Kalou na Isireli vei iko Peruki, Ko sa kaya, Ulei ko i au oqo, ni sa vakaikuritaka na noqu rarawa ena yaloma ko Jiova. Au sa oca ena noqu vutugu, ia ka'u sa sega ni kunea na vakacegu. Mo vosa vakaoqo vua, Sa vaka ko Jiova, raica, na ka ka'u sa tara ka'u na basuka sobu, kei na ka ka'u sa tea ka'u na cavuta cake. Io, na vanua taucoko oqo. Ia ko iko ko sa dau qara beka eso na ka levu me nomu? Mo kakua ni dau qara. Raica, au na vakayacora na ca vei ira na tamata kece ga, sa kaya ko Jiova. Ia ka'u na solia vei iko na nomu bula me nomu itoki ni valu ena veiyasana kece ga ko sa lako voli kina. Wase 46. Oqo na vosa i Jiova vei Jeremaia na parofita, ka baleti ira na veimatanitu. Io, sa baleti Ijipita, kei ira na ivalu i Fero Niko na tui Ijipita, mai na uciwai ko Iuferetisi, mai Kakimisi. Oqori ka yavita ko Nepukanesa na tui Papiloni ena ikava ni yabaki i Jioiakimi na luve i Josaia na tui Juta. Dou vakarautaka na isasabai kei na ivakaruru, ka toro voleka me ia na ivalu. Vauca na kedra iyaya ki na ose, ka vodo ko i kemudou na dauvodo ose, ka dou tu yani ka vakaisala vakaivalu tu. Dou solota na moto, sulumaka na isulu ni valu. A cava ka'u sa raici ira kina ka ra taqaya ka vuki vakanadaku? Ia ko ira na nodra qaqa era sa moku, ka ra sa dro sara, ka ra sa sega ni rai ki muri. Sa voliti ira na rere, sa kaya ko Jiova. Kakua ni dro ko koya sa yawa totolo, se dro bula ko koya sa qaqa. Era na tarabe ka bale vaka ki na mata ni tokalau mai na uciwai ko Iuferetisi. Ko cei oqo sa lako cake mai vaka na waluvu, ka vaka na uciwai sa vakaua na kena wai? Ko Ijipita sa tubu cake mai me vaka na waluvu, ka vaka na uciwai sa vakaua na kena wai. A sa kaya ko koya, Au na tubu cake ka luvuca na vanua, au na vakarusa na koro kei ira sa tiko kina. Dou lako cake mai, na ose, ka dou cici vakaca voli, na qiqi ni valu, ka dou cabe mai, na qaqa, ko i kemudou na kai Kusi kei na kai Lipea. Sa dau vakasasabai kei kemudou na kai Litia, sa dau yavia na dakai. Oqo na nona siga na Turaga ko Jiova ni lewe vuqa, na siga ni veisausaumi, me cudruvi ira kina na nona meca. Ia ena kana ga na iseleiwau, ena mamau ka mateni ena kedra dra, ni sa dua na nona imadrali na Turaga ko Jiova ni lewe vuqa mai na vanua ki na tokalau, ena bati ni uciwai ko Iuferetisi. Mo lako cake ki Kiliati, ka kauta mai na memu wainimate, ko iko na goneyalewa ni Ijipita. Ena sega ni yaga ni sa levu mai na kemu ibotani, ni ko na sega ni bula. Era sa rogoca ko ira na veivanua na nomu madua, ia na nomu qoqolou sa robota na vanua. Ni rau sa veitarabe ko i rau na qaqa, ka rau sa bale vata ruarua. A vosa sa tukuna ko Jiova vei Jeremaia na parofita, ena vuku ni nona lako mai ko Nepukanesa na tui Papiloni me samuta na vanua ko Ijipita. Dou tukuna ki Ijipita, ka vakarogoya ki Mikitoli, kei Nofi, kei Tapenisa, dou kaya, Mo tu dei ga, ka vakarau tu, ni sa kana tu na iseleiwau ka sa vakavolivoliti iko. A cava era sa vakasevi tani kina na nomu qaqa? Era sega ni tu rawa, ni sa i Jiova sa vakasevi ira. Sa vakabalei ira na lewe vuqa ko koya, io, era sa dui bale ka veibikabikai. A ra kaya, Tu cake, me da lesu ki vei ira na kai noda, ki na vanua eda a sucu kina mai na iseleiwau ni veivakararawataki. Era a kaci mai kea, sa uwe wale ga ko Fero na tui Ijipita. Sa sivia ko koya na gauna ka lokuci. Me vaka na dina ni noqu bula, sa kaya na Tui ko Jiova ni lewe vuqa na yacana, ni sa vakatakitepori, ni sa tu dina ena maliwa ni veiulunivanua, ka vakataki Kameli, ni sa tu dina ena bati ni waitui, ena lako dina ga mai ko koya, ko iko na goneyalewa ka tiko mai Ijipita, mo vakarautaka na iyaya ni nomu lako tani vakabobula. Ni na lala ko Nofi, ka na vakamai me sega e dua e tiko kina. Sa luve ni pulumakau matavinaka sara ko Ijipita. Ia sa lako mai na lago veikata mai na mata ni tokalau. Sa lako mai. Ko ira na nona tamata voli tale ga era tiko kina, era sa vaka na pulumakau uro. Ia ko ira tale ga era sa lesu ki muri, era sa dro vata ga. Era sa sega ni tudei, ni sa yacovi ira na siga ni nodra ca, na gauna me ra cudruvi kina. A domona ena rogo yani me vaka na domo ni gata, ni ra sa lako vakaivalu mai. Era lako mai vua ka ra vakamatau tu. e vakataki ira na dautakau. Era na taya sobu na nona veikau, sa kaya ko Jiova. Ia, ke dredre sara ni vakadikevi, ni ra lewe vuqa ka lewe lailai na vodre, ka ra sega ni wili rawa. Ena madua mai na goneyalewa ni Ijipita, ena soli ga ki na ligadra na tamata mai na mata ni tokalau. Sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa, na nodra Kalou na Isireli, Raica, au na cudruvi Amoni nei No, kei Fero, kei Ijipita, kei ira na nodra kalou, kei na nodra tui, ia ko Fero kei ira kece ga era vakararavi vua. Ia kau na soli ira ki na ligadra era sagai ira me ra vakamatea, ia ki na liga i Nepukanesa na tui Papiloni, kei na ligadra na nona tamata, ka oti ena tawa tale me vaka ena gauna e liu, sa kaya ko Jiova. Ia ko iko mo kakua ni rere, Jekope, na noqu tamata. Io, kakua ni ko taqaya, na Isireli. Ko i au kau na vakabulai iko mai na vanua vakayawa, kei na nomu kawa mai na vanua era sa bobula kina. Ia ena lesu mai ko Jekope me tiko vakacegu ka vinaka, ka sega e dua ena vakarerea. Mo kakua ni rere ko iko Jekope na noqu tamata, sa kaya ko Jiova, niu sa tiko vata kei iko, niu na vakaotia sara na veimatanitu kece ga kau sa vakasevi iko kina. Ia ko iko, kau na sega ni vakaotia sara, kau na vakanuinuitaki iko vakavinaka ga, ni ko na sega ni dro bula sara. Wase 47. Sa i koya oqo na vosa i Jiova vei Jeremaia na parofita me baleti ira na kai Filisitia. Sa yaco mai liu, a sa samuti kesa e muri ko Fero, sa kaya vakaoqo ko Jiova: Raica, sa tubu cake na wai mai na mata ni tokalau, io, sa na dua na dobui levu. Ena luvuca na vanua kei na ka kece ga sa tu kina, na koro kei ira era sa tiko kina. Era na qai tagi na tamata, ka ra na qoqolou ko ira kece ga na lewe ni vanua. Ena vuku ni vadugu ni yavadra na nona ose kaukauwa, kei na rorogo ni nona qiqi ni valu, kei na vadugu ni yava ni nona qiqi ni valu. Era na sega ni rai ki muri na qase vei ira na luvedra ni sa wada mele na ligadra. Ena vuku ni siga sa yaco mai me vakacacani ira kece kina na kai Filisitia, ka muduka tani mai Taia kei Saitoni na ivukevuke kece ga sa vo. Ni na vakacacana na kai Filisitia ko Jiova, ko ira ka vo tiko ena vanua ko Kafitori. Sa tasi ulu ko Kesa, sa muduki laivi ko Esikiloni, kei ira sa vo ena nodra buca. Me bogi vica mada mo tavalaki iko tiko? Ko iko na iseleiwau i Jiova, me bogi vica mada mo qai vakacegu? Mo daramaki mada ki na nomu taga, mo cegu, ka tiko vakadua. Me vakacegu vakaivei, ni sa vakaroto vua ko Jiova me ia ki vei Asikiloni kei na baravi? Sa lesia ko koya me ia ki kea. Wase 48. Ka ka sa baleti Moapi, sa vosa kina vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli: Ena ca ko Nipo, ni sa vakacacani. Sa madua ko Kiriaceimi, sa kabai ka rawa. Sa madua ko Misikapi, ka waicala. Ena sega tale ni vakacaucautaki ko Moapi. Sa naki ca vua ko Esiponi, ka kaya, Me da mai laki muduka tani me kakua ni matanitu. Ko iko tale ga, Matimeni, ko na vagalui. Ena cici muri iko na iseleiwau. A domo ni tagi sa rogo mai Oreneimi, na veivakacacani kei na rusa levu. Sa rusa ko Moapi. Sa rogo yani na nodra tagi na nona gone lalai. Ia ni ra sa cabe cake ki Luici, sa lako cake tiko na tagi levu. Ena kena isirosiro sobu ki Oreneimi, sa dua na tagi ni veivakarusai era sa rogoca ko ira na meca. Dou dro, drotaka na nomudou bula, mo dou vaka na luveniyali mai veikau. Ni ko sa vakararavi ki na nomu cakacaka kei na nomu iyau, ko na vakabobulataki tale ga. Ena lako tani ko Kimosi, ni sa vakabobulataki. Ko ira vata na nona bete kei ira na nona turaga. Ia ena yaco na dauvakacaca ki na veikoro kece ga. Ena sega na koro e bula. Ena ca tale ga na buca ka rusa na vanua cecelevu, me vaka sa kaya oti ko Jiova. Soli taba ni manumanu vei Moapi, me vuka sara yani. Ia na kena veikoro sa lala, me sega e dua e tiko kina. Me cudruvi sara ko koya sa cakava vakawele na cakacaka i Jiova. Ia me cudruvi sara ko koya sa tarova na nona iseleiwau mai na vakadavedra. Sa dau tiko vakacegu ko Moapi mai na gauna sa gone kina, a sa dau tiko wale ena kena soko. A sa sega ni veisovayaki mai na saqa ki na saqa. Ia sa sega na gauna sa kau tani kina vakabobula. O koya oqo sa to ga vua na kena velavela. Ia na kena iboiboi sa sega ni dua tani mai. O koya oqo, raica, ena yaco na gauna Sa kaya ko Jiova, Ka'u na talai ira kina vua na daukiliva na saqa era na kilivi koya, ka ra na sova dina sara na nona saqa, ka vorolaka na nodra tavaya. Ia ena maduataki Kimosi ko Moapi, me vaka sa maduataki Peceli, era a vakararavi kina ko ira na mataqali i Isireli. Dou sa kaya vakacava, Keimami sa kaukauwa ka tamata qaqa ena ivalu? Sa vakacacani ko Moapi, ia na nona veikoro sa lako cake. Ia ko ira na nona cauravou digitaki era sa lako sobu ki na veivakamatei, sa kaya na Tui, ko Jiova ni lewe vuqa na yacana. Na ka rarawa ki Moapi sa toro voleka mai, ia na kena ca sa kusarawa sara mai. Dou yasovaki koya, ko i kemudou kece sa tiko vakavolivoliti koya, kei kemudou kece sa rogoca na yacana. Dou kaya, Na kena ramusu na ititoko kaukauwa, na ititoko vakaiukuuku. Mo lako sobu mai na nomu lagilagi, ka tiko e ra ni ko sa via gunu. Ko iko na goneyalewa sa tiko mai Taiponi, ni sa lako cake mai vei iko ko koya ka vakacacani Moapi. Ka na vakarusa ko koya na nomu bai ni valu kaukauwa. Mo tu ga ena sala ka vakararai. Ko iko na kai Aroeri, tarogi koya na tagane sa dro mai, kei koya na yalewa sa se mai, mo kaya, A cava na ka sa yaco? Sa madua ko Moapi, ni sa basuki sobu, qoqolou ka tagi. Tukuna yani ki Arinoni, ni sa vakacacani ko Moapi. Ia na ka ka lewai me yaco sa yacova na vanua bucabuca, kei Oloni, kei Jeasa, kei Mefeaci, kei Taiponi, kei Nipo, kei Peci-tipilaceimi, kei Kiriaceimi, kei Peci-kamuli, kei Peci-mioni, kei Kirioci, kei Posira, kei na veikoro kece ni vanua vaka-Moapi, se vakayawa se voleka. Sa tamusuki na ileu i Moapi, ia na ligana sa ramusu, sa kaya ko Jiova. Dou vakamatenitaki koya, ni sa vakalevulevui koya vei Jiova. Ia ena qiqi tu ko Moapi ena nona lua, ia ena dredrevaki tale ga ko koya. Ia ko a dau dredrevaki Isireli se segai? Se sa kune beka ko koya vei ira na daubutako? Ni ko sa vosataki koya, ko sa kuretaka kina na ulumu. Dou biuta na veikoro, ko i kemudou sa tiko mai Moapi, ka laki tiko ga ki na uluvatu. Ia mo dou vaka ga na ruve sa cakava na nona sova ena bati ni gusu ni qara. Eda sa rogoca oti na viavia levu i Moapi, ni sa viavia levu sara na nona yalo levu, kei na nona viavia turaga, kei na nona dokadokai koya, kei na nona yalo qaciqacia. Au sa kila na nona cudru levu, sa kaya ko Jiova. Ia ena sega ga ni yaco. A nona dauvosa ena sega so na ka e rawa kina. O koya kau na qoqolou kina ena vuku i Moapi. Ia kau na tagi ga ena vuku i Moapi kece. Ena vutugu na yaloqu ena vukudra na kai Kiri-eresi. Kau na tagicaki iko ena tagi vaka-Jaseri. Ko iko na vaini ni Sipima. A tabamu sa salava na wasawasa, ka yacova sara na wasawasa vaka-Jaseri. A nomu vuata matua kei na vua ni nomu vaini sa tokitaka ko koya na dauvakacaca. A sa kau tani na marau kei na reki mai na were sa vakalewe, kei na vanua vaka-Moapi. Ia kau sa vakaotia na waini mai na ikeli ni waini. Ena sega e kaikaila ni sa sikaraka. Ena sega ni dina na nodra kaila. Sa ia na tagi mai Esiponi, a sa yacovi Elale kei Jeasa, na nodra tabalaka na domodra. A sa ia mai Soa, a sa yacovi Oroneimi, me vaka na luve ni pulumakau sa yabaki 3. Ni na biu wale tu na wai tale ga mai Nimirimi. Ia sa kaya ko Jiova, Kau na muduka tani tale ga mai Moapi na tamata sa dau vakacaboi soro ena veiyasana cecere, ka vakama na imadrali boi vinaka vei ira na nona kalou. Ia na lomaqu ena rorogo me vaka na bitu ni vakatagi. Ena vuku i Moapi ena rorogo tale ga na lomaqu me vaka na bitu ni vakatagi, ena vukudra na kai Kiri-eresi. Ka ni sa yali na ka levu sa rawata ko koya. Ia ena tasi kece na uludra, kei na kumidra kece ena koti, na ligadra kece ena tava tu, ka ra na vakaisulu ena isulutaga. Ena ia na tagiyaso ena dela ni vale kece ni Moapi, ena saqata ni koro tale ga. Ni sa vorolaki Moapi me vaka na bilo sa sega ni vinakati, sa kaya ko Jiova. Na kena ramusu era na qolou vaka, na kena vuki vakanadaku ko Moapi, ni sa madua. Ia ena yaco ko Moapi me ka e dredrevaki, ka taqayataki vei ira kece era tiko vakavolivoliti koya. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova, Raica, ena vuka mai ko koya me vaka na ikeli, ka vakatetaba mai me ca ko Moapi. Sa kabai na veikoro, ia na bai ni valu kaukauwa sa rawa sara. Ia na yalodra na qaqa ni Moapi ena siga koya ena vaka na yalo ni yalewa sa taratara. Ia ena rusa ko Moapi me kakua ni matanitu tiko, ni sa vakalevulevui koya vei Jiova. Na rere, kei na ikeli, kei na tudai, sa yacovi iko na Moapi, sa kaya ko Jiova. Ko koya sa drotaka na ka rerevaki, ena lutu ki na ikeli. Ko koya sa cabe mai na ikeli, ena coriti ena icori. Niu na vakayacora vei Moapi na yabaki era na cudruvi kina, sa kaya ko Jiova. Ko ira era dro era sa mai tu ga e ruku ni yaloyalo i Esiponi, ni ra sa malumalumu. Ia na buka waqa ena lako mai Esiponi, kei na yameyame ni buka waqa mai na loma ni koro ko Sioni, ka kania na iyalayala kei Moapi, kei na buradeladra na gone dauwe. Ena ca vei iko, Moapi, sa ra rusa na tamata e Kimosi, ni ra sa tauri vakabobula ko ira na luvemu tagane, kei ira tale ga na luvemu yalewa. Ia, ena gauna mai muri, kau na kauti ira tale mai na Moapi era vakabobulataki, sa kaya ko Jiova. Sa qai tini na lewa vei Moapi. Wase 49. Ena vuku i Amoni, sa taro vakaoqo ko Jiova. Sa sega beka eso na luvena tagane ko Isireli? Sa sega beka e dua na nona isosomi? A cava sa tauri kata kina vakaitaukei ko Milikomi? Ia, ka cava era tiko kina ena kena veikoro ko ira na nona tamata? O koya oqo, raica, ena yaco na siga, sa kaya ko Jiova, kau na vakarogoya kina mai Rapa, na nodra koro na Amoni, e dua na kaila ni valu. Ia, ena yaco oqori me koro rusa ka lala. Ia na luvena yalewa era na kama ena bukawaqa. Ia ko Isireli ena qai taukei vei ira era sa itaukei vua e liu, sa kaya ko Jiova. Mo qoqolou, ko iko Esiponi, ni sa vakacacani ko Ai. Dou tagi, na gone yalewa ni Rapa. Sulumaki kemudou ena isulu taga. Dou tagi ka yaso, ka veiciciyaki mai na bai ni koro. Ni na kau vakabobula tani ko Milikomi, ko ira vata tale ga na kena bete kei ira na kena turaga. A cava ko sa dokai iko kina ena vuku ni veibuca? Sa dave tani yani na nomu buca, ko iko na gone yalewa dauvuki. Sa vakararavi ko koya ena nona iyau, ka kaya, ko cei me na lako beka mai vei au? Raica, au na vakayacora vei iko na domobula, sa kaya na Turaga ko Jiova ni lewe vuqa. Ena vukudra kece era tiko vakavolivoliti iko, ia dou na dui vakasevi sara tani yani yadua. Ena sega e dua me karoni koya sa dro. Ia ka oti na ka oqo, kau na kauti ira tale mai na Amoni era vakabobulataki, sa kaya ko Jiova. Ena vuku i Itomi, sa taro vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa. Sa sega tale beka na vuku mai Temani? Sa yali beka na ivakavuvuli vua na yalomatua? Sa takali beka na nodra vuku? Dou dro, dou lesu tani. Laki tiko ki na tikina titobu, ko i kemudou na kai Titana. Niu na vakayacora vua na ka rarawa sa yaco vei Iso, na gauna kau na cudruvi koya kina. Ke ra lako mai vei iko na dauveti vua ni vaini, ke ra sega beka ni laiva e vica na vuana? Se ra lako mai ko ira na daubutako ena bogi, era na butakoca beka ga na ka e rauti ira? Ia ko i au, kau na vakaluvawaletaki Iso, kau sa vakaraitaka na nona vunivuni. Ia ena sega ni vunitaki koya rawa. Sa vakacacani ko ira na nona kawa, kei na wekana, kei na kai nona, ka sa yali ko koya. Laivi ira ga na nomu gone era luveniyali, kau na vakabulai ira. Ia me ra vakararavi ga vei au ko ira na nomu yada. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova, raica, ko ira era sa sega ni lewai me gunuva na bilo era sa gunuva vakaidina ga. Ia ko iko dina li, ko na sega ni cudruvi vakalailai? Ko na cudruvi ga, ko na gunuva vakaidina ga, niu sa bubului ka cavuti au, sa kaya ko Jiova, ni na vanua lala ga, ka vakalialiai, ka lekutu, ka vosavosa cati ko Posira. Ia na kena veikoro kece ena lala sara ga ka sega ni mudu. E dua na irogorogo kau sa rogoca mai vei Jiova, ia sa talai yani na mata ki na veivanua, me kaya, dou soqoni vata, dou mai lako vakaivalu vua. Ia dou tu mada me ia na vala. Ia, raica, kau na vakalailaitaki iko vei ira na veivanua, mo beci vei ira na tamata. A nomu ka rerevaki sa vakacalai iko, kei na viavia levu ni lomamu. Ko iko sa tiko ena qara ni uluvatu, ka sa taura na tikina cecere ni ulunikoro. Kevaka ko sa cakava na nomu sova me cecere vaka na nona na ikeli, kau na kauti iko sobu ga mai kina, sa kaya ko Jiova. Ia ko Itomi Ena vakalalataki ko ira kece era lako voli kina, era na kidacala ka vakasiusiu ena vuku ni kena ka rarawa kece ga. Me vaka ena veivakarusai kei Sotoma kei Komora, kei na veikoro ka tu voleka kina, sa kaya ko Jiova, ena vaka kina, ena sega ni tiko tale mai kea e dua na tamata, ena sega tale ga ni tiko vulagi kina e dua na luve ni tamata. Raica, ena lako cake mai ko koya me vaka na laioni mai na Joritani ni sa vuabale, ki na itikotiko i koya sa kaukauwa. Ia kau na sauriva wale ga, ka vakasevi koya me dro tani mai kina. Ia ko cei na tamata digitaki meu lesia me kena turaga? Ko cei me sa tautauvata kei au? Se ko cei me na lokuca vei au na kena gauna? Se ko cei na ivakatawa koya ena mai tu e mataqu? O koya oqo dou rogoca kina na lewa i Jiova, sa bosea ko koya me yacovi Itomi, kei na ka sa nakita ko koya me yacovi ira na kai Temani. Ko ira era na yarataki ira dina era lalai sara ena qele ni sipi, ena kacivi ira dina ko koya me vakalalataka na nodra itikotiko. Ni sa rorogo na nodra bale, sa yavavala ko vuravura. Sa rogo yani na nodra tagi ki na Wasa Damudamu. Raica, ena vuka cake mai ko koya me vaka na ikeli, ka vakatetaba mai me ca ko Posira. Ia na lomadra na qaqa ni Itomi ena siga koya, ena vaka na loma ni yalewa ni sa taratara. Ena vuku i Tamasiko sa taqaya mai ko Emaci kei Apati, ni ra sa rogoca e dua na irogorogo ca. Sa waicala na lomadra. Sa vaka na domobula mai na wasawasa, sa sega ni cegu rawa. Sa malumalumu mai ko Tamasiko, sa vuki yani me dro. Ia na dredre sa tauvi koya. Ia na yaluma na rarawa sa manati koya, me vaka na yalewa sa taratara. A cava sa sega ni biu tu kina na koro daudokai, koro kau sa marautaka? Ia ko ira na nona cauravou era na bale ena sala ni nona koro, kei ira kece na tamata ivalu era na muduki tani ena siga koya, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ia kau na vakawaqaca na buka ena bai ni Tamasiko, ena katia na veivale vakaturaga mai Peni Etati, ena vuku i Kitari kei na veimatanitu ni Asori. Oqori era na yavita ko Nepukanesa na tui Papiloni, sa kaya vakaoqo ko Jiova. Dou cavutu, dou lako cake ki Kitari, ka vakacacani ira na kai na tui cake. A nodra valelaca kei na nodra qele ni sipi era na kauta tani, a nodra ilati kei na nodra iyaya kece, kei na nodra kameli, era na kauta ga me nodra. A ra na kaci mai, sa vu mai na veiyasana na veivakarerei. Dou dro, dou se tani vakayawa, laki tiko ki na tikina titobu, ko i kemudou na kai Asori, sa kaya ko Jiova. Ni sa bosei kemudou ko Nepukanesa na tui Papiloni mo dou ca, a sa naki ca vei kemudou. Dou cavutu, dou lako cake ki na matanitu sautu, sa tiko vakacegu wale, sa kaya ko Jiova. Sa sega ni ra vakaisogo se vakaivakadei, era sa tiko duadua ga. Ia na nodra kameli ena yaco me itoki ni valu, kei na nodra manumanu e vuqa me ka e tokitaki. Ia kau na dui vakasevi ira era tiko ena iyalayala sa yawa sara ki na mata ni cagi kece ga. Ia kau na vakayacora na nodra ka rarawa mai na kena veiyasana kece, sa kaya ko Jiova. Ia ko Asori ena kedra itikotiko na gata lelevu, ena lala ka sega ni mudu. Ena sega ni tiko kina e dua na tamata, se vakatawa e dua na luve ni tamata. Sa i koya oqo na vosa i Jiova ka yaco vei Jeremaia na parofita, ka baleti Ilama, ena itekivu ni lewa i Setekaia na tui Juta, ka vaka, Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa: Raica, au na musuka na nodra dakai na Ilama, na vu ni nodra kaukauwa. Ia kau na vakayacora vei ira na Ilama na cagi e va mai na iyalayala vava kei lomalagi, ka dui cagini ira tani yani ki na mata ni cagi kece ga koya. Ena sega na matanitu me na sega ni yaco yani kina na Ilama era vakasevi. Niu na vakataqayataki ira na Ilama ena matadra na nodra meca, kei na matadra era segata me ra vakamatei ira. Ia kau na vakayacora vei ira na ca, io, na noqu cudru waqawaqa, sa kaya ko Jiova. Ia kau na vakayacora vei ira na iseleiwau, ka meu vakaoti ira sara. Ia kau na viritura na noqu itikotiko vakaturaga mai Ilama, ka vakaotia mai kina na tui kei ira na turaga, sa kaya ko Jiova. Ia ena gauna mai muri kau na kauti ira tale mai na Ilama era vakabobulataki, sa kaya ko Jiova. Wase 50. Sa i koya oqo na vosa sa vosataka ko Jiova ka baleti Papiloni kei na vanua ni kai Kalitia, Ia ko Jeremaia na parofita, ka tukuna, Dou tukuna e na veimatanitu, ka vakarogoya, ka vakarewataka na kuila. Dou vakarogoya, kakua ni vunia. Dou kaya, Sa kabai ko Papiloni, sa taqaya ko Peli, sa ramusu sara ko Merotaki, sa taqaya na nona kalou lasu, sa ramusu sara na nona matakau, ni sa lako cake mai vei koya e dua na matanitu mai na mata ni tokalau, ka na vakalalataka ko koya na nona vanua. Ia e na sega e dua me tiko kina. Ko ira na tamata kei na manumanu tale ga era na yavalati, era na lako tani yani. E na veisiga ko ya kei na gauna ko ya, sa kaya ko Jiova, era na lako mai na Isireli, ko ira vata kei na Juta. Era na lako tu mai ka tagi lako, ia era na golevi Jiova na nodra Kalou. Era na taroga na sala ki Saioni, ni ra vakanamata kina, ka kaya, Me da mai lakia na veiyalayalati kei Jiova e na veiyalayalati e sega ni mudu, ka na sega ni guileca. Ko ira na noqu tamata era sa sipi ka yali. Ko ira na nodra ivakatawa era sa vakasesei ira. Era sa vakalesui ira tani ki na veiulunivanua, ka ra sa veilakoyaki voli ki na veiulunivanua. Era sa guilecava na nodra ivakavakacegu. Ko ira kece sa kunei ira, era sa kani ira ga. Ia na nodra meca era sa kaya, Keimami sa sega ni cala, ni ra sa ivalavala ca vei Jiova na itikotiko ni lewa dodonu. Io, vei Jiova o koya era a vakararavi kina ko ira na nodra qase. Dou dro tani mai na loma i Papiloni, ka mo dou lako tani mai na nodra vanua na kai Kalitia. Mo dou vaka ga na me tagane sa liutaka na qele ni me. Ni sa i au, raica, ena vakauqeti ira me ra lako cake ki Papiloni e dua na ivavakoso matanitu lelevu mai na vanua ki na tokalau. A ra na tu vakaivalu vua, ka laki kaba sara na nodra gasau, ena vaka na nona kena dau sa qaqa. Ena sega sara ni cala e dua. Io, ko Kalitia sa na kena itoki ni valu. Ko ira kece era tokitaki koya era na vakamamautaki ga, sa kaya ko Jiova. Ni dou a marau, ni dou a reki, ko i kemudou sa vakacacana na noqu ivotavota. Ni dou sa tubu me levu me vaka na luve ni pulumakau e na loma ni co, ka tagi me vaka na pulumakau tagane. Na tinamudou sa na taqaya vakalevu e na madua ko koya ka vakasucumi kemudou. Sa na kena imurimuri ni veimatanitu ko koya, ni na sa lekutu ka vanua dravuisiga ka veikau. E na vuku ni cudru i Jiova e na sega kina ni tawa, e na lala sara ga ko koya. Ko ira kece era lako siviti Papiloni era na kidacala ga ka vakaisiusiu e na vuku ni kena ca levu kece ga. Dou tu vakaivalu ki Papiloni, ka vakavolivolita, ko i kemudou kece sa dau yavia na dakai. Dou vanai koya, kakua ni maninitaka na gasau, ni sa ivalavala ca vei Jiova ko koya. Dou kailataki koya mai na veiyasana, sa gunuca mai ko koya, sa bale na kena bai kaukauwa, sa talaraki sobu na kena bai, ni sa ia na veisausaumi ko Jiova. Dou saumi koya me vaka na ka sa cakava ko koya, dou cakava vaka kina vua. Dou muduka tani mai Papiloni na dauveikaburaki, kei koya sa dau taura na iseletaki yalo e na vula i matua. E na vuku ni seleiwau ni veivakararawataki, era na dui gole yadua vei ira na kai nona, ka dui dro yadua ki na nona vanua. Ko Isireli na sipi dau vakasavi, ko ira na laioni era sa vakasavi koya. Sa liu ko tui Asiria, ka sa kani koya. A sa muri ko Nepukanesa na tui Papiloni oqo ka sa musuka na suina. O koya sa kaya kina ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, Raica, au na cudruvi tui Papiloni kei na nona vanua, me vaka ka'u a cudruvi tui Asiria. Ia ka'u na kauti Isireli tale mai ki na nona itikotiko, e na kana ko koya mai Kameli kei Pasani, ka na vakamamautaki na yalona e na ulunivanua ko Ifereimi kei Kiliati. E na veisiga ko ya kei na gauna ko ya, sa kaya ko Jiova, e na qaqai na nodra caka cala na Isireli, ia e na sega ga, kei na nodra ivalavala ca na Juta, ia e na sega ni kune, ni'u na sega ni cudruvi ira ka'u sa vakavoca. Ia mo lako cake vakaivalu ki Mereceimi, ko koya kei na lewe i Pekoti, mo vakarusa ka vakawabokotaka sara, sa kaya ko Jiova. Ia mo cakava ga me vaka na ka kece ka'u sa vakarota vei iko. A ue ni valu kei na veivakarusai levu sa rorogo e na vanua. Sa tamusuki vakaidina, ia sa musuki na itukituki kei vuravura taucoko. Sa vakalalataki vakaidina mai ko Papiloni e na kedra maliwa na veimatanitu. Au a cakava na kemu icori, ia ko sa coriti tale ga. Ko iko Papiloni, ia ko a sega ni kila. Ko sa kune, ka sa tauri tale ga ni ko sa bolei Jiova. Sa dolava ko Jiova na vale ni nona yaragi, a sa kauta mai na yaragi ni nona cudru, Oqo na cakacaka ni Turaga ko Jiova ni lewe vuqa, ena nodra vanua na kai Kalitia. Dou lako vakaivalu mai vei koya mai na veiyalayala, dolava na nona lololo, binia me vaka na ibinibini, ka vakawabokotaki koya sara. Me kakua na nona ka e vo, vakamatea kece na nona pulumakau, me ra lako sobu ga me ra vakamatei. Ulei ko ira, ni sa yaco mai na kedra siga, na gauna me ra cudruvi kina. A domodra era sa dro ka se tani mai na vanua vakaPapiloni, me tukuna yani ki Saioni na veisausaumi, ka ia ko Jiova na noda Kalou, na veisausaumi ni nona vale tabu. Kacivi ira mai ki Papiloni era dau vavana, ko i kemudou kece sa yavia na dakai. Dou mai buku na kena lawa, me kakua e dro bula. Dou sauma vua me vaka na nona cakacaka, me vaka na ka kece sa cakava. Dou cakava vakakina vua, ni sa yalo viavia levu vei Jiova ko koya, io, vei koya na Yalo Savasava ni Isireli. O koya oqo era na bale kina na nona cauravou ena saqata ni koro. Ia ko ira kece na nona tamata ivalu era na muduki tani ena siga koya, sa kaya ko Jiova. Raica, edaru sa veimecaki kei iko na yalo viavia levu, sa kaya na Turaga ko Jiova ni lewe vuqa, ni sa yaco mai na nomu siga, na gauna kau na cudruvi iko kina. Ia ena toqi ko koya na yalo viavia levu ka bale, ka na sega e dua me vakaduri koya cake tale. Ia kau na vakawaqaca na buka ena nona veikoro, ena kani ira kece era tiko volivoliti koya. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, era a vakasaurarataki vata na Isireli kei na Juta. Ia ko ira kece era a vakabobulataki ira era sa tauri ira matua. Era a bese ni laivi ira me ra lako, sa kaukauwa na nodra iVakabula, ko Jiova ni lewe vuqa na yacana. Ena ia vakaidina ko koya na veilewai ena vukudra, me vakasaututaka na vanua, ka vakayavalataki ira na kai Papiloni. Sa tu na iseleiwau vei ira na kai Kalitia, sa kaya ko Jiova, vei ira tale ga na kai Papiloni, kei ira na kena turaga, kei ira na kena tamata vuku. Sa tau na iseleiwau vei ira na daulasu, a ra na lialia mai. Sa tau na iseleiwau vei ira na kena tamata qaqa, a ra na taqaya. Sa tau na iseleiwau ki na nodra ose, kei na nodra qiqi ni valu, kei ira kece na tamata era dui kaikai era tiko kaya. A ra na yalo vakayalewa mai. Sa tau na iseleiwau ki na nona iyau, ia era na vakayanaka. A me na wai kece ena di sara mai, ni sa vanua ni matakau ceuceu koya, ia nodra ka veivakarerei era sa lialia kina. O koya oqo ena tiko vata kina na manumanu ni lekutu kei na fokise, ena tiko tale ga kina na ositereti. Ena sega sara ni tawa tale ena dua na gauna. Ena sega sara ni tiko tale kina e dua na itabatamata, me vaka sa vakarusai Sotoma kei Komora na Kalou, kei na veikoro ka tu voleka kina, sa kaya ko Jiova. Ena vaka kina, ena sega ni tiko tale mai kea e dua na tamata, ena sega tale ga ni tiko vulagi kina e dua na luve ni tamata. Raica, ena lako mai na mata ni tokalau e dua na mataqali, ia e dua na matanitu levu, kei na tui e lewe vuqa, ena vakaturi cake mai na iyalayala kei vuravura. A nodra yaragi na dakai kei na moto, era sa yalo kaukauwa, a ra na sega ni yalo loloma. A domodra ena vadugu me vaka na wasawasa, era na vodo ose, ka lautuva vakaivalu. Me ia na ivalu vei iko, na goneyalewa ni Papiloni. Sa rogoca ko tui Papiloni na kedra irogorogo, a sa malumalumu mai na ligana. Sa kani koya na rarawa kei na yaluma, me vaka na yalewa sa taratara. Raica, ena lako cake mai ko koya me vaka na laioni mai na Joritani, ni sa vuabale. Ki na itikotiko i koya sa kaukauwa. Ia kau na sauriva wale ga ka vakasevi ira me ra dro tani mai kina. Ia ko cei na tamata digitaki meu lesia me kena turaga? Ko cei me sa tautauvata kei au? Se ko cei me lokuca vei au na kena gauna? Se ko cei na ivakatawa koya ena mai tu e mataqu? O koya oqo dou rogoca kina na lewa i Jiova, sa bosea ko koya me yacovi Papiloni. Kei na ka sa nakita, sa nakita ko koya me yacova na nodra vanua na kai Kalitia. Ko ira era na yarataki ira dina era lalai sara ena qele ni sipi. Ena kacivi ira dina ko koya me vakalalataka na nodra itikotiko. Ni sa rogo sa kabai ko Papiloni, sa yavavala ko vuravura. Ia na nodra tagi sa rogo yani ki na veimatanitu. Wase 51. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, raica, au na vakayacora ki Papiloni vei ira tale ga era sa tiko na kedra maliwa, era mai bolei au, e dua na cagi veivakarusai. Ia kau na tala ki Papiloni eso na dauirisila, era na irivi koya, ka vakalalataka na nona vanua, ni ra sa vakavolivoliti koya vakaivalu ena siga sa ca kina. Me yavia na nona dakai ko koya na dauvavana vua sa yavia na dakai, vei koya tale ga sa tu cake ena nona isulu ni valu. Ia dou kakua ni lomani ira na nona cauravou. Dou vakawabokotaka sara na nona ivalu kece ga. Ia era na bale ga na moku ena vanua ni kai Kalitia, kei ira era lausua ena saqata ni koro. Ni sa sega ni biuti ira na Isireli, se ko ira na Juta, ko koya na nodra Kalou, ko Jiova ni lewe vuqa. Ia sa dina sa sinai na nodra vanua ena nodra caka cala vei koya na Yalosavasava ni Isireli. Dou dro tani mai na loma i Papiloni, ia dou dui drotaka yadua na nona bula. Dou kakua ni muduki tani ena vuku ni nona caka cala, ni sa gauna oqo ni nona cudru ko Jiova. Ena ia vua ko koya na veisousomi, na bilo koula ko Papiloni ena liga i Jiova, na mateni mai kina ko vuravura kece ga. Era sa gunuva na nona waini na veimatanitu. O koya oqo era na lialia kina na veimatanitu. Sa vakarusai na kena bale ko Papiloni, ka sa rusa. Dou qolouvaki koya, ia dou kauta na mena wai ni vutu, de sa na bula beka kina. Ia eda a via vakabulai Papiloni, ka sa sega ni bula rawa. Dou laiva ga, me da dui lako yadua ki na noda vanua. Ni sa yala ki lomalagi na nona cudruvi. Ia sa laveti cake sara ki na o ni lomalagi. Sa vakavutuya mai ko Jiova na noda yalododonu, me da mai laki tukuna ki Saioni na cakacaka i Jiova na noda Kalou. Dou vagatara na gasau, kumuna vata na isasabai, sa vakauqeta ko Jiova na yalodra na tui Mitia. Ni sa nanumi Papiloni ko koya me vakarusa, ni sa kena veisousomi Jiova oqo, na nona cudrutaka na nona vale tabu. Dou vakarewataka na kuila e dela ni bai kei Papiloni. Vakaukauwataka na mataivakatawa, lesi ira na ivakatawa, vakarautaka na lawa ni valu. Ni sa nakita ko Jiova ka cakava tale ga na ka sa vosataka me yacovi ira na kai Papiloni. Ko iko sa tiko e dela ni wai levu, ka sa vutuniyau, sa qai yaco na kemu iotioti. Sa yalani na nomu kocokoco. Sa bubului ko Jiova ni lewe vuqa, ka sa cavuti koya, ka kaya, E dina, au na vakaosoosoi iko e na tamata, me vaka na nuve, a ra na kailataki iko vakaivalu. Sa bulia na vanua ko koya e na nona kaukauwa, a vakataudeitaki vuravura e na nona vuku, ka tevuka yani na lomalagi e na nona yalomatua. Ni sa tabalaka cake na domona, sa levu na rorogo ni wai mai lomalagi. A sa vakavukuya cake ko koya na kabukabu mai na yalayala kei vuravura. Sa cakava na livaliva kei na uca, a sa kauta mai na cagi mai na nona lololo. Sa vakasesei tani na tamata kece ga mai na vuku. Sa vakamaduataki na matai kece ga e na matakau ceuceu. Ni sa ka lasu sara na nona matakau e vakawaicalataki. A sa sega na icegu e lomadra. Sa ka lasu ga oqori, na cakacaka dauveivakalialiai. E na gauna era cudruvi kina, era na rusa. Sa sega ni vaka kina na nodra ivotavota na Jekope, ni sa bulia na ka kece ga ko koya. Ia ko ira na Isireli era sa mataqali, sa taukena ko koya. Ko Jiova ni lewe vuqa na yacana. Sa i iko na noqu matau iwau kei na iyaragi ni valu. Ia sa i iko kau na vorolaki ira kina na veivanua, ka sa i iko kau na vakarusa kina na veimatanitu. Sa i iko tale ga kau na basuraka kina na ose kei koya sa vodoka, ka sa i iko kau na basuraka kina na qiqi ni valu kei koya sa vodo kina. Sa i iko kau na basuraka kina na tagane kei na yalewa, ka sa i iko kau na basuraka kina na qase kei na gone. Sa i iko kau na basuraka kina na cauravou kei na gone yalewa, ka sa i iko kau na basuraka kina na ivakatawa kei na nona qele ni sipi. Ka sa i iko kau na basuraka kina na ivakatau ni were kei na nona pulumakau ruarua. Ka sa i iko tale ga kau na basuraki ira kina na kapiteni ni valu kei na turaga ni lewa. Ia kau na qai sauma ki Papiloni vei ira kece tale ga na kai Kalitia na nodra ca kece ga era sa cakava ki Saioni e na matamudou, sa kaya ko Jiova. Raica, edaru sa veimecaki kei iko na ulunivanua dauveivakarusai. Sa vakarusai vuravura kece ga, sa kaya ko Jiova. Ia kau na dodoka na ligaqu vei iko, ka vaqiqici iko sobu tani mai na uluvatu, ka cakava mo ulunivanua caucaudre. A ra na sega ni kauta tani mai vei iko e dua na vatu me vatu ni tutu ni vale, se vatu ni yavu, ia ko na lala sara ga, ka sega ni mudu, sa kaya ko Jiova. Dou vakarewataka na kuila e na vanua, uvuca na davui e na veivanua, vakarautaka na veivanua me ra vala kaya, kacivi vei ira na lewe ni veimatanitu na Ararati, kei Mini, kei Asikenasi, me ra mai laki kabai koya. Lesia e dua me kena kapiteni ni valu, me vakauti ira cake mai na ose me vaka na nuve cocogaigai. Vakarau ivalu kaya e na veimatanitu, io, na nodra tui na kai Mitia, kei na nodra kapiteni ni valu, kei ira kece na nodra turaga, kei ira kece na lewe ni nodra qali. Ia e na sautaninini na vanua ka na vutugu, ni na yaco ga ki Papiloni na ka kece sa nakita ko Jiova, me valataki Papiloni me kakua na tamata e tiko kina. Era sa sega ni vala na qaqa ni Papiloni, era sa tiko ga e na nodra lomanibai ni valu. Sa yali ga na nodra kaukauwa, era sa yalo vakayalewa mai. Era sa vakama na nodra itikotiko, sa musuki mai na ivakadei ni koro. E dua na daucici e na sota kaya e dua tale na daucici, ka dua na dautukutuku e na sota kaya e dua tale na dautukutuku, me tukuna vei tui Papiloni ni sa kabai na nona koro e na kena veiyasana. Ia na gaunisala sa rawa tu, kei na veigasau sa kama e na bukawaqa, kei ira na tamata ivalu era sa kidroa. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, ko koya na goneyalewa ni Papiloni sa tautauvata kei na rara ni sila. Sa kena gauna oqo me buturaki koya kina. Sa vo e lailai, e na qai yaco mai na kena vula e matua. Sa kani au, sa vakacacani au ko Nepukanesa na tui Papiloni. Sa cakavi au meu bilo maca, sa tilomi au me vaka na gata levu. Sa vakamamautaka na ketena e na noqu kakana vinaka, ka sa biuti au tani. Na noqu vakacacani kei na vakacacani ni luvequ me tu ga ki Papiloni, e na kaya na kai Saioni, kei na noqu dra me tu ga vei ira na kai Kalitia, e na kaya ko Jerusalemi. O koya oqo sa kaya kina ko Jiova, raica, au na tokitaki iko e na veilewai, ka tara na kemu isau, ia kau na vakadiva na wasawasa, ka vakayalia na wai ni nona ivurevure. Ia ko Papiloni e na dua na koro rusa, e na qara ni gata lelevu, me ka e veivakidacalataki ka vakasiusiutaki, me sega e dua e tiko kina. Era na tagi vata me vaka na laioni, era na kudrukudru me vaka na luve ni laioni. Ni ra sa katakata mai, kau na qai cakava na kedra magiti, ka vakamatenitaki ira me ra marau, ka moce vakadua ka sega ni yadra tale, sa kaya ko Jiova. Au na kauti ira sobu me vaka na lami me vakamatei, me vaka na sipi tagane kei na me tagane. Na kena kabai ko Sesaki, na kena rawai ko koya ka rogo e vuravura taucoko. Na kena yaco ko Papiloni me ka veivakidacalataki e na veivanua. Sa luvuci Papiloni na waitui, sa dromu ko koya e na kena biau e vuqa. Sa rusa na kena veikoro, sa vanua dravuisiga ka lekutu mai. Na vanua sa sega ni tiko kina e dua na tamata, se lako voli yani kina e dua na luve ni tamata. Ia kau na cudruvi Peli mai Papiloni, ka kauta tani tale mai na gusuna na ka sa tiloma, ka ra na sega ni drodro vata tale vei koya na lewe ni veivanua, io, na bai kei Papiloni e na bale. Dou lako tani mai vei au, ko i kemudou na noqu tamata. Ia dou dui drotaka yadua na nona bula mai na cudru katakata i Jiova. Ia ni dou sa yalolailai se rere e na vuku ni rogorogo e na rogoci e na vanua. E na yaco e dua na irogorogo e na dua na yabaki, ia e na dua tale na yabaki sa muri e na qai yaco e dua tale na irogorogo, kei na veivakacacani e na vanua, na nodra veiqati na turaga. O koya oqo, raica, e na yaco na gauna kau na cudruva kina na veimatakau ceuceu ni Papiloni, ia na kena vanua taucoko e na taqaya, kei na kena moku kece e na bale ga kina. E na qai seretaki Papiloni na lomalagi kei na vuravura kei ira kece ga era tiko kina, ni na lako mai vua ko ira na dauvakacaca mai na mata ni tokalau, sa kaya ko Jiova. Me vaka sa vakabalei ira na Isireli era sa moku ko Papiloni, e na bale vaka tale ga kina mai Papiloni na nodra moku na kai vuravura kece ga. Ko i kemudou sa dro bula rawa mai na iseleiwau, dou lako tani, dou kakua ni tu vakadua. Ni dou sa tiko vakayawa, dou vakananumi Jiova. Ia mo dou nanumi Jerusalemi e na lomamudou. Eda sa taqaya ni da sa rogoca na veivakalialiai. Sa da matamadua sara ko i keda, ni ra sa curu ko ira na kai tani ki na yasana tabu ni vale i Jiova. O koya oqo, raica, sa kaya ko Jiova, e na yaco na gauna kau na cudruva kina na kena veimatakau, io, era na vutugu na vuetaki e na nona vanua taucoko. Kevaka e na cabe cake ki lomalagi ko Papiloni, ia kevaka e na vakaukauwataka na nona tikina cecere sa kaukauwa tu, Ena lako ga yani vua mai vei au ko ira na dauvakacaca, sa kaya ko Jiova. Sa dua na domo ni tagi mai Papiloni, kei na veivakarusai levu mai na nodra vanua na kai Kalitia. Ni sa vakacacani Papiloni ko Jiova, ka vakaotia mai vua na kena rorogo levu. Ni sa vaka na wai levu na vadugu ni kena biau, sa qai rogo na rorogo ni domodra. Ni sa yaco vua ko koya na dauvakacaca, io, ki Papiloni. A ra sa tauri na nona qaqa, ka sa dui ramusu na nodra dakai yadua. Ni na ia vakaidina na veisaumi ko Jiova, na Kalou sa dauveisausaumi. Ia kau na vakamatenitaki ira na kena turaga, kei na kena tamata vuku, kei na kena kapiteni ni valu, kei na kena turaga ni lewa, kei na kena tamata qaqa, ka ra na moce vakadua, ka sega ni yadra tale, sa kaya na Tui, ko Jiova ni lewe vuqa na yacana. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na bai raraba ni Papiloni ena basubasuki sara, kei na isogo cecere ni kena veimatamata ni koro ena vakamai ena bukawaqa. A ra na veivakaocataki wale na tamata kei ira na lewe ni veivanua ena bukawaqa, io, era na oca sara. A vosa sa vakarota ko Jeremaia na parofita vei Siraia na luve i Neraia, na luve i Meseia, ni sa lako vata ko koya kei Setekaia na tui Juta ki Papiloni. Ena ikava ni yabaki ni nona lewa, ia ko Siraia oqo sa lewa na vale ni moce ni tui. A sa vola ko Jeremaia e dua na ivola, na ca kece ena yaco ki Papiloni, io, na vosa kece oqo sa volai me yaco ki Papiloni. A sa kaya vei Siraia ko Jeremaia, ni ko sa yaco ki Papiloni, ka sa raica, ka wilika na vosa kece oqo, mo qai kaya, kemuni Jiova, ko ni sa vosataka na ka ka baleta na yasana oqo, mo muduka tani, me kakua e dua e tiko kina, se tamata, se manumanu, me sa lala tu ga ka sega ni mudu. Ia ena yaco, ni sa oti na nomu wilika na ivola oqo, mo qai vauca vata kaya e dua na vatu, ka viritaka ki loma ni Uferetisi. Ia mo qai kaya, ena lutu dromu vakaoqo ko Papiloni, ka na sega ni vueti cake tale mai na ca kau na vakayacora vua, ka ra na oca sara ga. Sa oti na vosa i Jeremaia. Wase 52. Sa 21 na yabaki i Setekaia ni sa buli ko koya me tui. A sa yabaki 11 na nona lewa tiko mai Jerusalemi. Ia na yaca i tinana ko Emutali, na luve i Jeremaia na kai Lipina. A sa cakacaka ko koya ena mata i Jiova, me vaka na ka kece ga ka cakava ko Joiakimi. Ia sa yaco kina ki Jerusalemi kei Juta na cudru i Jiova, ka sa biuti ira tani kina e matana. Ka sa talaidredre tiko ko Setekaia vua na tui Papiloni. A sa yaco ena ikaciwa ni yabaki ni nona lewa, ena ika10 ni vula, ena ika10 ni siga ni vula, sa lako mai ko Nepukanesa na tui Papiloni, kei na nona ivalu kece ga ki Jerusalemi. A ra mai tiko kina me ra kaba, ka ra tara na kena vale ni valu me vakavolivolita. A sa buku na druadrua ni koro ka yacova na ika11 ni yabaki i Setekaia. Ia ena ikava ni vula, ena ikaciwa ni siga ni vula, sa ka levu sara na viakana ena koro. A sa sega na kedra madrai na lewe ni vanua. Sa qai basuki na koro, ia ko ira kece na tamata ivalu era sa dro, ka lako tani mai na koro ena bogi ena sala mai na matamata ni koro ena macawa ni bai ruarua, mai na nona were na tui. Ia ko ira na kai Kalitia era sa tiko vakavolivolita na koro. Ka ra sa muria na sala vaka ki na buca. Ia na nodra ivalu na kai Kalitia era sa cici muri koya na tui, ka vauci Setekaia ena buca mai Jeriko. A ra sa veiseyaki tani vua na nona ivalu kece ga. A ra sa taura na tui, ka kauti koya cake vei tui Papiloni ki Ripila, ena vanua ko Emaci. A sa lewai koya mai kea ko koya. Ia ko tui Papiloni sa vakamatei iratou na luve i Setekaia e matana. Sa vakamatei ira kece tale ga na turaga ni Juta ko koya mai Ripila. Ia sa leuta tani ko koya na mata i Setekaia, ka vesuki koya ena sinucodo, ka kauti koya ki Papiloni, ka vakacurumi koya ki na vale ni veivesu ka yacova na siga ni nona mate. Ia ena ikalima ni vula, ena ika10 ni siga ni vula, ka kena ika19 ni yabaki ni lewa i Nepukanesa na tui Papiloni, sa qai lako mai ko Nipusaretani, na kapiteni ni valu ivakatawa, sa qaravi tui Papiloni ki Jerusalemi. A sa vakama na vale i Jiova, kei na nona vale na tui, kei na vale kece mai Jerusalemi, kei na nodra vale kece na turaga, sa vakama ko koya ena bukawaqa. Ia na nodra ivalu kece na kai Kalitia, era tiko vata kaya na kapiteni ni valu ivakatawa, era sa basuka sobu na bai kei Jerusalemi kece ga ena veiyasana. Ia ko Nipusaretani, na kapiteni ni valu ivakatawa, sa kauta vakabobula eso na tamata dravudravua, kei na kena vo ni tamata era tiko ena koro, kei ira sa vuki, era vuki vua na tui Papiloni, kei na kena vo ni lewe vuqa. Ia eso na tamata dravudravua ni vanua sa laiva ko Nipusaretani na kapiteni ni valu vakatawa, me ra dau samaka na veivaini ka dau caka were. Ia na duru parasa ka tu ena vale i Jiova, kei na kena itutu kei na taqi levu parasa sa tu ena vale i Jiova, sa vorota ga ko ira na kai Kalitia, ka kauta na kena parasa kece ga ki Papiloni. Ia na kuro, kei na isivi, kei na ikoti ni cina, kei na peseni, kei na itaki, kei na iyaya parasa kece ga era sa dau cakacaka kina, era sa kauta tani tale ga. Ia na peseni, kei na sedre ni dravusa, kei na dari, kei na kuro, kei na itutu ni cina, kei na itaki, kei na bilo, na kena koula ni yaya koula, kei na kena siliva ni yaya siliva, sa kauta tani ko koya na kapiteni ni valu vakatawa, a duru ruarua, e dua na taqi levu, ka 12 na pulumakau parasa sa toka ena vu ni tutuna ka cakava ko Solomoni ena vale i Jiova. Ia sa sega ni kilai rawa na kena bibi ni parasa na yaya kece oqo. Ia sa 18 na kiupiti na kena cecere e dua na duru. Ia na wa sa 12 na kiupiti sa kena vakavolivolita, ka dua na afa kiupiti na kena vavaku. A sa vakalomalomana, a sa dua na kena domodomo parasa e delana. Ia na kena balavu e dua na domodomo sa 5 na kiupiti. A sa vaka na lawa kei na vua ni pomekaraneti sa ceuti vakavolivolita. Ia sa parasa kece ga oqo, ka sa vaka tale ga kina na ikarua ni duru kei na kena vua ni pomekaraneti. Ia na vua ni pomekaraneti ena yasana vava sa 96. Na vua ni pomekaraneti kece ga e volita na daku ni lawa sa 100. Ia na kapiteni ni valu ivakatawa sa kauti Siraia na bete levu, kei Sefanaia na ikarua ni bete, kei iratou tolutolu na ivakatawa ni katuba. Ia sa kauta tani ko koya mai na koro e dua na matanivanua sa lesi me vakaraici ira na tamata ivalu. Ka lewe vitu na tamata vei ira na nona itokani na tui, eratou sa kune ena koro, kei na nona vunivola na turaga ni valu, o koya ka dau vakasoqona na lewe ni vanua. Ka lewe 60 na tamata vei ira na lewe ni vanua era tiko e loma ni koro. Ia ko ira oqo sa kauta ko Nipusaretani na kapiteni ni valu ivakatawa. A sa kauti ira ki vei tui Papiloni ki Ripila. A sa mokuti ira ko tui Papiloni, ka vakamatei ira mai Ripila ena vanua ko Emaci. Sa kau tani vakabobula vakaoqo ko ira na Juta mai na nodra vanua. Ko ira na tamata oqo sa kauta tani vakabobula ko Nepukanesa, na ikavitu ni yabaki, e lewe 3023 na kai Juta. Na ika-18 ni yabaki i Nepukanesa sa kauta tani vakabobula mai Jerusalemi ko koya e lewe 832. Ena ika-23 ni yabaki i Nepukanesa sa kauta tani vakabobula ko Nipusaretani na kapiteni ni valu vakatawa e lewe 745 vei ira na kai Juta. Ko ira na tamata kece ga oqo era lewe 4600. Ia ena ika-37 ni yabaki ni nona vakabobulataki ko Jioiakini na tui Juta, ena ika-12 ni vula, ena ika-25 ni siga ni vula, sa qai vueti Jioiakini na tui Juta ko Elivi-mirotaki na tui Papiloni, ena imatai ni yabaki ni nona lewa, ka kauti koya mai na vale ni veivesu, ka sa vosa vinaka vua, ka vakatikora na nona itikotiko me liu ena nodra itikotiko na tui era tiko kaya mai Papiloni. Ka sa vakaisosomitaka na nona isulu ni vale ni veivesu, ka sa kania na kena e matana ena veisiga kece ni nona bula. Ia sa dua na kena ivotavota kakana sa solia vua ko tui Papiloni ena veisiga kece ga ni nona bula, ka yacova na siga sa mate kina. Emeni.